mamá. Di atas matanya. Oh iya. Kamu sih terlambat.
Mana coba lihat siapa? Apa tuh? Keong ya? Siput ya? Siput tapi Jerry-nya ini ya. Jerry punya siapa? SpongeBob. Ini untuk apa nih? Keong. Iya, rumahnya siput nih rumahnya. Kok sama? Iya, sama semua. Sama ya? Ya mana kau? Ada berapa keongnya, Teh? Ini sadar. Lihat dulu, yang lihat dulu. Jangan berapa nih, yang? Berapa keongnya nih? Ada berapa deh coba itu? Ini yang mati. Terus ini yang mati. Terus ini yang mati. Ada yang hidup. Ini ada isinya enggak? Ada. Ini yang mati. Ini mati. Ini ada isinya nih. Yang tadi capek ya. Ini yang mati. Suaranya mati ya? Enggak, ini hidup satu nih ada isinya. Isiannya apa tahu di mana? Ada tulisannya? Tulis keong. Keong itu tulisannya di mana? Mana tulisannya? Ini oh, garis garis ya. Itu cangkangnya, Pe. Oh, ini ada bacaan. Baca. Thank you.
taruh di tanah ya. Besok ambil lagi. Nanti dicari mamanya lo, taruh. Ya, besok kesini lagi. Mayan. Kenapa malah orang buang kura-kuranya, kura-kura siputnya kan rumahnya di sini. Kura-kura? Nggak, besok beli kura-kura ya. Besok beli kura-kura yang kecil ini. Kasihan ya, Be. Nanti pegang terus. Besok kita kesini lagi. Makan ya, mau makan ya. Kalau gitu malu dia makan. Di sini taruh nih kuat nih. Ini di batang. Situ udah taruh. Besok ya, besok diambil lagi. Ini yang kecil.
할게요, 엄마. 내가 잠깐만. 나다 시풋. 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 나다